Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukkuruki mammuji mange ri Karaeng Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nalanri niattamo anne a'rappungang ri lalang pappilajarang bahasa daerah Mangkasara'. Tea tongki takaluppai sallang pappakasalama' mange ri Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inakke Arifuddin Amir, ero' ampabattuangki pappilajarang bahasa daerah Mangkasara'. Generasi Smart School, berkarakter, cerdaski. Alhamdulillah, ana'-anakku, maemaki ammotere' appilajara' nikanaya pappilajarang bahasa daerah Mangkasara'. Ri anne alloa, ana'-anakku, pappilajarang bahasa daerah Mangkasara' nanukupabattuangki iami antu prinsip hidup suku Makassar. Yareka todong nipabattuang nikanaya pangngadakkanna tu Mangkasaraka. Apa anjo nikana prinsip? Jari ri tenanapa kupabattuangki apa anjo nikana prinsip. Tujuan pembelajaran pada hari ini adalah memahami nilai-nilai karakter yang terkandung dalam semboyan suku Makassar. Jari, paralluki ampahami angkanaya apa kabajikang takkimbolong ri lalang semboyanna tu Mangkasaraka. Iaminne ana'-anakku, nakupabattuangki apa anjo nikana prinsip. Jari, prinsip iami antu asas atau aturan dalam bertindak dan berpikir secara benar yang dimiliki oleh seseorang sebagai pedoman dalam kehidupan bermasyarakat dan bernegara. Jari anjo nikana prinsip, kupulangiki motere' mange ri katte ri anakku yang asenna, angkanaya asas atau aturan dasar dalam bertindak dan berpikir secara benar yang dimiliki oleh seseorang sebagai pedoman dalam kehidupan bermasyarakat dan bernegara. Iaminjo nikanaya prinsip, ana'-anakku. Ana'-anakku, punna bicara nikanaya pangngadakkanna tu Mangkasaraka, pasti jami le'ba' nilangngere' nikanaya semboyang-semboyang tu Mangkasara'. Prinsip orang Makassar merupakan buah pikiran, pengalaman jiwa yang dijunjung tinggi dan diterapkan dalam kehidupan sehari-hari. Jari anjo semboyang-semboyanna tu Mangkasaraka nigaukangi ri lalang katallassanna ri allo-alloa. Jadi, semua aktivitas yang dilakukan setiap hari, ada sesuatu yang dijunjung tinggi, yang dikatakan prinsip. Nah, annemi ana'-anakku, ero' kupabattuangki contoh prinsip-prinsip yang tertuang dalam pesan-pesan leluhur yang disampaikan dalam bahasa Makassar. Jari ana'-anakku, anne nakupabattuangki ibara'na semboyang tu Mangkasaraka. Nah, baji'mi nakupabattuangki pakaramulanna. Nah, teai Mangkasara' punna bokona loko'. Iami anne todong semboyanna tu Mangkasaraka. Prinsip orang Makassar yang sering dipegang teguh sampai saat ini. Teai Mangkasara' punna bokona loko'. Apa anjo battuanna? Artinya adalah, bukan orang Makassar bila punggung belakangnya yang terluka. Apa makna dari semboyang Makassar ini? Nah, baji'mi anakku, nanicini' apa anjo battuanna. Nah, teai Mangkasara' punna bokona loko'. Prinsip ini mengajarkan supaya dalam menjalani hidup tidak mudah begitu pasrah. Tidak pasrah dengan keadaan. Jari, nakana tu Mangkasaraka, teaki' lomo-lomoi nikanaya pasrah, nikanaya lamma. Jari, paralluki' berusaha dalam menjalani hidup. Tidak pasrah dengan keadaan. Jari, anne ri kamma-kammannea, baji' niassenna angkanaya sanna' bambanna. Punna anne nibarakkangi ri pantarang anne, angkanaya sarri bambanga. Tapi kita tidak pasrah dengan keadaan ini dan kita tetap berusaha untuk tetap belajar dengan keadaan apapun itu, dengan keadaan yang panas. Kita tetap berusaha untuk menjadi pelajar yang baik. Nah, ammotereki anne ri prinsip to Mangkasaraka, angkanaya teai Mangkasara' punna bokona loko'. Jadi, baik orang Makassar maupun suku Bugis, dia akan senantiasa berjuang dan dia tidak akan mengenal yang namanya pasrah dengan keadaan. Apa punna kupabattuangki passala' semboyang Makassar? Anne makarua. Iami antu a'bulo sibatang. Apa anjo nikana a'bulo sibatang? A'bulo sibatang artinya, ya, sebatang bambu. Namun, mempunyai makna yang penting. Yaitu, kalau kita melihat sebatang bambu, jari punna niciniki injo poko' buloa, ammentengi nai' lurus, tidak mudah patah. Ketika diterpa angin, dia tidak mudah patah. Inilah yang menjadi semboyang suku Makassar. Nikanaya a'bulo sibatang. Sebatang bambu. Yang dimaknai sebagai bentuk kebersamaan yang sangat kuat. Jadi, menjulang tinggi ke atas, iaminjo nikana bulo. Kassaki, tena nalomo-lomo tepo' punna nataba anging. Kalau kita melihat sebatang bambu, ketika diterpa angin, dia akan fleksibel, lentur. Iaminne nimaknai ri lalang a'bulo sibatang. Apa podeng semboyang Makassar, na ero' kupabattuangki? Nah, prinsip a'bulo sibatang, sitojeng-tojenna napangngajarrangki nikanaya katallassang, sollanna nakilambusukki, natenaki lomo-lomo terpengaruh dengan keadaan di sekitar kita. Jadi, prinsip a'bulo sibatang mengajarkan kita supaya dalam menjalani hidup senantiasa jujur, teguh dalam pendirian. Ini minne maknana napangngajarrangki nikanaya a'bulo sibatang. Nah, prinsip nakupabattuangki iami antu, dalam semboyang Makassar nikana, "Kualleangi tallanga natoalia." Jari anne todong nakupabattuangki prinsip tu Mangkasarka angkanaya, "Kualleangi tallanga natoalia." Apa anjo battuanna? Jari, "Kualleangi tallanga natoalia" artinya adalah lebih baik tenggelam di lautan daripada kembali ke pantai. Nah, semboyang Makassar ini sebenarnya mengajarkan kita untuk tidak juga menyerah. Kita melihat bahwa dalam prinsip kualleangi tallanga natualia, berarti baik orang Makassar maupun suku Bugis lebih memilih mati bertalang tanah daripada hidup menanggung malu. Jari anjo tu Mangkasaraka teai ammotere' ri kamponna punna tenapa a'jari tokong tutojeng. Orang Makassar maupun orang Bugis, ketika dia merantau, dia tidak akan kembali jika tidak berhasil. Itulah prinsip orang Makassar, prinsip orang Bugis yang mengatakan bahwa, kalau orang Makassar mengatakan, "Kualleangi tallanga natualia." Lebih memilih mati bertalang tanah daripada kembali menanggung malu. Kenapa menanggung malu? Karena ketika dia kembali tanpa membawa sesuatu yang baik, maka dalam dirinya ada timbul rasa malu, siri'-sirikki. Apalagi na tu Mangkasaraka, punna a'lampa assuluki pasti napakkuta'nangangki, apaji naerang. Nah, ka punna nia' nierang, kita membawa keberhasilan dari luar, maka orang akan, kita tahu keadaan sekarang, ketika kita sukses, maka orang akan memberikan reward kepada kita, memberikan penghargaan kepada kita. Jai battu bijanta ambuntuliki. Ka mingka tena apa-apa nierang, biasa siri'-sirikki ammotere' ri kamponta. Iaminne prinsipna tu Mangkasaraka. La'bi papoi tu Bugisika. Jadi sama dengan orang suku Makassar, suku Bugis, dia tidak akan kembali ke kampung halaman ketika tidak membawa yang namanya kesuksesan. Iamintu jai tu Mangkasara, tu Bugisi, alhamdulillah, ri pa'lampanna ammotereki baji' tannang kabusuki. Ada keberhasilan yang diperoleh karena dia menanamkan dalam dirinya prinsip, "Saya harus sukses di kampungnya orang." Itulah prinsip baik suku Makassar maupun suku Bugis. Nah, anak-anakku, prinsip nakupabattuangki angkanaya kualleangi tallanga natualia, orang Makassar harus memiliki sifat pantang menyerah. Jari anjo nikanaya tu Mangkasara, paralluki niballaiki nikanaya anjo pantang menyerah. Tena nanagampang lamma, tena nalomo-lomo nipengaruhi ri taua. Jadi, dia memiliki sifat pantang menyerah sebelum niatnya tercapai, apapun risikonya. Jari, biasana tu Mangkasaraka, yareka tu Bugisika, ketika dia meninggalkan kampung halaman, dia berani mengambil risiko. Jadi, punna taua barani maki anggaukang nikana kabajikang, insya Allah nasareki antu lomo-lomo Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasareki kesuksesan ri pa'lampanta. Iamintu najai ri kamma-kammaya anne, tau tuna a'jari tau kalumanynyang. Nasaba' naballaki ri lalang kalenna, punna ammotereka natena apa-apa kuerang, siri'-siri'ja. Ketika saya sukses di kampung orang, maka orang akan menyanjung saya. Itulah prinsip orang Makassar maupun suku Bugis. Nah, anak-anakku, prinsip nakupabattuangki makatallu iami antu Nikanaya ejapi nikana doang. Apa anjo nikana ejapi nikana doang? Nah, anne battuanna, artinya adalah nanti setelah berwarna merah, baru disebut udang. Apa anjo battuanna? Apa battuang sitojeng-tojenna? Ejapi nikana doang. Nah, anak-anakku, nah, nakupabattuangki prinsip yang mengatakan ejapi nikana doang. Prinsip ini mengajarkan bahwa seseorang tidak dapat dipercaya hanya dengan ucapan saja. Jadi punna nia' tau tena kulle nitarima dudu punna bawanaji, caritannaji. Tena kulle kitappa' punna bicarannaji bawang. Tapi harus disertai dengan tindakan. Iaminjo parallu niballaki ri lalang kalenta. Tidak hanya dengan ucapan, tapi harus disertai dengan tindakan. Nah, inilah prinsip yang harus kita miliki, khususnya anak-anakku di mana pun berada. Nasaba' ikatte anne a'jariki penerus generasi bangsa yang cerdas. Paralluki lalang kalenta amballaki nikanaya nilai-nilai karakter, karakter yang baik. Contona minne, punna nia' tau angkanayanji bawang, na tena nagaukangi, tenapa kikulle nitappaki. Kita belum percaya ketika ada orang cuma sekedar ucapan. Jadi harus disertai dengan tindakan. Iaminne battuanna nikana ejapi nikana doang. Manna mamo nia' inja tau lomo-lomo nipattolo-tolo. Nia' inja tau gampangi terpengaruh dengan ucapan-ucapan yang dilontarkan. Tetapi sebagai orang Makassar maupun suku Bugis, kita harus memiliki sikap, bukan saja dengan ucapan, tapi dengan tindakan juga, sehingga orang akan mempercayai kita. Itulah nilai-nilai karakter yang perlu dimiliki dalam diri kita. Inilah prinsip. Prinsip nakupabattuangki. Ejapi nikana doang merupakan prinsip yang mengajarkan kita untuk tidak mudah percaya kepada seseorang. Jari injo kupakanayangki, jai injipi tau gampangi nipattolo-toloi. Nasaba' ri caritanna naterpengaruhmi. Kita tidak boleh mudah terpengaruh dengan ucapan saja. Kita harus pintar dalam membaca atau memahami orang. Ketika dia berbicara mengenai sesuatu hal, maka kita harus melihat apakah yang dikatakan itu dia lakukan. Jadi, anak-anakku, kita tidak boleh mudah percaya kepada seseorang. Bukan berarti saya mengatakan, "Teaki tappaki injo ka caritaji." Tetapi kita sebagai generasi bangsa memang dituntut untuk di samping ucapan harus disertai dengan tindakan. Inilah prinsip yang perlu kita tanamkan dalam diri kita. Parallui niballaki ri lalang kalenta. Nah, prinsip makaappa' nakupabattuangki iami antu nikanaya akkareso. Apa anjo nikana akkareso? Akkareso dalam bahasa Indonesia dikatakan berusaha atau bekerja keras. Jari anak-anakku, niaka arrappungang ri lalang pappilajarang bahasa Mangkasaraka anne, se'remi injo contona, angkana akkaresoki', eroki' anrasa anjo nikanaya pangngissengang, mingka parallu akkaresoki', battuki' ri sikolanta, appilajara' baji'-baji', nipalangngeri guru-gurunta. Itu adalah salah satu jalan. Itu adalah salah satu usaha. Ini nikana akkareso. Jari, ri lalang talasatta, tenaki kulle a'jari tu macara'de', tu cara'de', tu mangngasseng, punna tena nikaresoi. Tenaki kulle kalumanynyang punna tenaki akkareso. Semua apapun yang kita lakukan harus disertai dengan usaha. Kita perlu bekerja keras untuk menghasilkan sesuatu yang lebih baik. Iaminjo prinsipna nikana akkareso. Nah, akkareso atau dalam bahasa Indonesia bekerja keras merupakan prinsip yang masih ditanamkan oleh orang Makassar, baik suku Makassar maupun suku Bugis, dalam melakukan atau melaksanakan aktivitas setiap hari. Ya, jadi, seluruh anak-anakku perluki tanamkan dalam diri untuk senantiasa bekerja keras, berusaha. Nah, ini minne nilai-nilai karakter parallua todong niballaki ri lalang kalenta nikanaya akkareso. Jari tenaki ammantang jang bawang assule-sulengka, tapi paralluki nigaukangi apa anjo ero' naniparallua. Apa yang kita inginkan, kita perlu berusaha. Ibara'na ikatte anne ana' sikolaya, ana'-anakku, eroki a'jari polisi, dottoro', iparalluki akkareso ri kamma-kammaya anne. Apa anjo? Appilajaraki baji'-baji' sollanna anrasaki nikanaya pangngissengang mabaji'. Anrasaki nilai yang baik. Apapun itu, kita harus berusaha dan bekerja keras untuk mendapatkan hasil yang lebih baik. Ibara'na punna ri sikolanta tenapa nabaji' nilai agamata, paralluki tojeng-tojeng appilajara'. Tenapa nabaji' pappilajarang, nilai matematikata, paralluki attojeng-tojeng appilajara'. Iaminjo ana'-anakku nikanaya akkareso. Jari tena bawang ero' jaki kana ero' angngalle, tena. Tapi paralluki anggaukangi nikanaya akkareso, bekerja keras untuk menghasilkan sesuatu yang lebih baik dalam kehidupan kita. Nah, prinsip akkareso merupakan prinsip yang masih dijunjung tinggi oleh masyarakat suku Makassar. Jari anjo nikanaya akkareso, niballaki inji ri lalanna tu suku Mangkasaraka yareka suku Bugisika. Iaminjo najai suku Bugisi, suku Mangkasara, ampilari kamponna mange a'balu'-balu' sollanna, apa yang menjadi tujuannya, dia bisa dapatkan. Injomi nikana akkareso. Nah, anak-anakku, iaminne kapang prinsip terakhir nakupabattuangki, tapi iaminne prinsip paling parallu niballaki ri lalang kalenta. Jari, ri pakaramulanna kupabattuangki injo nikana prinsip, kualleangi tallanga natoalia, prinsip ejapi nadoang, le'ba' asammi kupabattuangki, na anne kupabattuangki iami antu siri' na pacce. Biasa maki kapang allangngere', ana'-anakku. Le'ba'mi nipabattuangki ri guru-gurunta, apa anjo nikana siri', apa anjo nikana pacce. Nah, anne siri' na pacce, tena kulle sisa'la', sisikkoki. Ya, apa anjo nikana siri'? Siri' dalam bahasa Indonesia diartikan malu atau kehormatan. Jadi, a'jari harga diri mange ri kalenta. Sedangkan pacce artinya, ya, pedih atau kasihan, empati kepada seseorang ketika melihat orang mendapatkan musibah atau ketika melihat orang dalam keadaan menderita, kita kasihan. Pacceki, anciniki, punna nia' ri sepe-sepe ballatta kodong, nataba musibah, paralluki pacce. Parallu kita memiliki rasa kasihan. Nasaba' punna tenamo pacce ri lalang kalenta, singkamma maki' antu tau tenaya atinna. Ya. Tidak memiliki perasaan. Jadi punna accinikki kodong to kasi-asi, parallu nitolong, kitolongi. Punna nicini' aganta kodong parallu nitolong, kitolongi. Iaminjo nikana pacce. Jadi paralluki amballaki nikanaya prinsip siri', harga diri, dan prinsip pacce dalam hal empati atau kasihan ketika melihat penderitaan orang lain. Nah, innemi anakku, prinsip terakhir kupabattuangki. Nah, prinsip siri' na pacce merupakan prinsip suku Makassar yang tidak dapat dipisahkan karena saling melengkapi. Jari tena kulle sisa'la'. Ya, saling merangkul. Punna bicara siri', pasti amminawangi lalang atinta nikanaya pacce. Ya, iaminjo nikana tidak terpisahkan. Karena saling melengkapi. Prinsip siri' na pacce yang telah saya sampaikan merupakan prinsip dasar yang perlu kita miliki dalam diri kita. Nah, prinsip siri' na pacce merupakan prinsip yang dijunjung tinggi oleh masyarakat, baik suku Makassar maupun suku Bugis dan suku-suku yang lainnya. Semua suku yang ada di Sulsel menganut yang namanya siri' na pacce. Siri' yang diartikan sebagai harga diri atau kehormatan, dan pacce diartikan sebagai rasa kasihan, empati kepada seseorang apabila mendapatkan musibah atau penderitaan. Jari anjo paralluki ana'-anakku amballaki ri lalang kalenta nikanaya siri' na pacce. Ana'-anakku, iami anne prinsip-prinsip kupabattuangki mange ri katte ngaseng. Harapan saya adalah semoga seluruh siswa yang telah mendengarkan materi pembelajaran muatan lokal pada hari ini bisa menerapkan dalam kehidupan sehari-hari mengenai prinsip-prinsip yang perlu dimiliki dalam diri kita. Karena dengan prinsip itu, kita bisa berjalan di jalan yang benar. Tena gampangki taua napattolo-tolo. Kita tidak mudah juga terombang-ambing. Kalau kita memiliki prinsip yang kita pegang teguh dalam diri kita. Iami anak-anakku, passala' pappilajarang prinsip yareka semboyanna tau Mangkasaraka, kupabattuangki mange ri katte ngaseng. Dasi na dasi, barang angngerangji kabajikang mange ri katte ngaseng, nanigaukangi ri lalang katallassanta. Sikammaminne kupabattuangki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamakki, nakipara salama'.